265 теңген картошкасы кейік бетті қой ей. Е, мұнаң тазалап жемейсіндер ма? Мұнаң 370 теңге тұрады. Е, мұнаң бәрін нақ қалдырып жүрсіндер, а? Арттарына мен жеуім керек болсын бәт. Білесіндер ма, мұнаң қанша тұрады? Ақшаға келген дүние. Мама, неге Айзере мен Санжардың мектебі жақын, ал менікі алыс? Біз сен жақсы оқысын деп гимназияға бердік. Ол жақта ағылшын пәнін жақсы оқытады, мұғалімдер де жақсы. Қазір әкем, жақсы білім алып, өскенде бізді асырайсың деп айтады. Сен жақсы білім алып, өскенде бізді асырайсың. Барлық сериялардың ивиден көр.